23 tarik salmarini salo Tulasikor RD blog ni habanogo blog de bedes laikha tipra motha YTF tai TWF tai joto tiprasa lukurok taun bagai o blog de bedes laikha men kok ungkha tiprasa roni hamkrai eba tiprasa roni manthai soktai manani eba current সময় মতে manani watiba khaino current thamano current thangya khainani bagai tai tiprasa kaming amse rogo lama kaham himnani lama kaham engnani tai tiprasa kaming amse rogo tui manayang tomono tui manangnani tai aboni bisingo samung homung dabi daya phaibo abo rijagyang tomorongno abo rijagnani bagai tai sanmung te kaisa engkha পঞ্চায়েত ইলেকশন এবা বিসি ইলেকশন ও ইলেকশন মা খাইনাই আবো সানমুং সানলাयै চাম্পো হাওয়ার 12 ছদা রং নখলানি সিমিং তুলাসিগর RD ব্লক হাবানগো ফাयै মিয়া ব্লক ডেবেডেশন লাইখা তাই ও ব্লক ডেবেডেশন মানে বিসিংতৈ গেট ছয়তনিখা পাবলিক লুকুরংনো হাবলিলিয়া হেनै ব্লক বিসিংগ পিয়াবা গেট সবাইলাयै হাবলাইখা পাল পালखे habmani yagulo video ni gari rok dagari rohor jakha tai Tulasikor RD blog ni video saheb ni iko gari ni headlight kaisa baikha nei kokmau saiman kha tai aboni bisingtei phiaba CRPF police rok tai TSR tai Tripura police kobangma tongibo borok ka suinarak manliya public lukurok no phiaba lukurok atomsa urnangei get sebaयै hablaikha blog bisingo habbai blog ni main gate ni ganani second gate o borok thangei debedeson laikha tai chini manthai marinai chini manthai mainakhe yakhai choba cholinai hai hinai police CRPF rok bai dagar choprop khailayei hai kino thanglaikha urnanglayei Tulasikor RD blog ni video ni habanok boskango khorangti salaikha public tai tipramotha YTF tai TWF ni joto adongjok adongsong tiprasarong ni manthai soktai manani abono ongkha hinai paithago debedeson memorial copy glai mani yagulo tai a jagao Tulasikor RD blog ni blog chairman Prodip Debroma bini habanokbo haino miya talari jakha tai abuni yagulo Tulasikor RD blog ni vice chairman Sutombo Debromani habanokbo miyao talari jakha nei koktmao saimankha taino munukha phiaba tabuk talajama tuyei tabuk borok office khlaidemano ba tabuk borokni o talano sabo bokhogei office asukno phiaba taksu jotei kono koktma sophaikho Tulasikor RD blogo miya je blog chairman ni habanok talajakmani tai blog vice chairman ni habanok talajakmani phiaba tabukbo tala bukhokjaikho hinai koktoma saimano phiaba tabukbo office habmannekho phiaba hada habno ba bahaike habno abo chini koktibibo nainai bobo haike hablaino phiaba lukurok to manthai soktai mani hinino talari laikha rimani bisingtei tabuk bahaike habno tak bahaike o talano khulokno abo tabuk nasinglajak lukurokbo phiaba khologoi rimani yagulo teiboda urnangno abo tabuk na halajak tai o urnangmani da manthai soktai da mano ba phiaba tabuk kobangma jagao lamani rang thango lamani rang chalayo hunai koktmarogo saimano phiaba serai koktma phiaba dabile sanai tongo phiaba chanai borok chawin tongo hairokbo hinai koktmani bisingtei saimano phiaba tiprasaroni kepal biriman kepal jengjal o yakhak jagya phiaba o yakhak jagni bagino Tulasikor RD blog ni habanogo blog debedeson laikha sudu Tulasikor RD blog o siming blog debedeson laya sarata Tripura ni blog joto ADC amsani blog o blog rogo joto jagano debedeson laikha phiaba Tulasikor te engkha tabuk last phiaba saimiyakho te kubun jagabro tongkho phiaba motamuti joto amsayono blog debedeson laikha hinai kokmao nogui tongo tai saimankha tai aboni yagulo CRPF ni naimuthang yakhaba police
media rong no bisingo habna naya piaba paithago media ro bai kok sajagoi media rong no bisingo habrika piaba o jorao habriya angoi police naimmuthang rok habriya angoi tongmani piaba habrika paithago piaba miya lukurok bolok de bedeson laina thangtaniwo baksa watan chanai tongna baksa mikhon kandrui phalai chanai tongna baksa ba ha kamla tani chanai tongna baksa ba bol philei bol phalei chanai bo tongna baksa nogo sarigo mairang krei di borok phungo chai thanga hanke sarigo bahigai chana hairok bo hinui wansui thanglai khana piaba o tipra sarok mungsa manya thangai khorangti salayo piaba tipra sarok mungsa manya o manya no manani bagino bolok de bode sondika hinui koktoma o saimankha wai busukse bolok de bode sonlai chnai tipra sarok wai busukse sanmung sana chnai bolok de bode son khalaiye lama অবরোধ খাইয়ে লামা কাসুলাইয়ে এই বসুকসে তংসুনাই পিয়াবা আবহাইন নুকজাগো কক্তমাও তাই তাবো ব্লক চেয়ারম্যাননি অফিস ন তালা রেখা হাঙ্কে তাবো দাবিদা মানো তাবো ভাইস চেয়ারম্যাননি অফিস ন তালা রেখা হাঙ্কে তাবো দাবিদা মানো আবো তাবো লুকরংনা সিংলাইজা বরক তাবো অফিসমা হাবিয়া হাঙ্কে ও দাবি রক সরে সুফুंजांनो না নরকনো দাবি রিসনাই जों Sini office close di haide ang no piaba abo tabu tongko songtonai lukurok belekero na halaijak bahai ingno bahai khologjak no piaba tipra sarongni manai sautale manya nangoi tongo political party ni bisingtei sanamusungo je support peno khailaisidi je sanafano bodol songsasidi tobo phano tipra sarongni jungjal yakhak jakliya piaba salbrumno masaya manangya lama kere ti manangya haike mangna ongoi tonglaijo tipra sa kaming amchaini tipra saro nai tongdi chini kok tibin bisingtei o mangphili no